Son como gente de alto rendimiento. Femenino, 300 metros vallas, cadete femenino control. Bueno, pues eso, hablamos. Cualquier cosa, no, no.